Nyob zoo na ib tsoom saib na, coj peb los saib tus ntsuag nyuj no thiab. Ib tug nyiam nrau thiab kub tsuab tas zog na tus no. Plaub taub hau ntxhov tas zog, kub tsuab tas zog tus no, nyuj tawg loj na, nyuj loj siab, duav ntev na tus no, phab nyuj loj loj ntag. Yog pub nto nyuj los ces yeej yog phab ib mev 80 tawm nws muaj na. Kub tsuab tas zog tus no, zoo nkauj tas zog, nyiam nrau kawg kiag na, twb nrau ib tug qhov muag yuav dhau dig thiab na tus no. Nyuj mos mos xwb, 4 xyoos ntau ze 5 xyoos lawm xwb na. Tus no kaim qhov muag zoo nkauj kawg kiag na tus no. Rau tes rau taw tej kuj zoo tas zog thiab. Rau tes rau taw tej ces tsis tib li lawm. Yam hauv pliaj nyob siab tas zog na tus no. Ob taub hau ntxhib kawg kiag na. Kub zoo tas zog, kub tsuab tas zog. Saib nws mus kev na, saib mus zoo li cas na. Mus kev zoo tas zog na tus no. Nyob zoo ib tsoom saib na, hnub no rov qab coj peb los saib tij laug Paj Txos kwm tus ntsuag nyuj kub zoo no dua na. Tus no ob hnub no pum kawg kiag lawm. Tus no leej twg nyiam raug no tuaj saib na. Nyob rau Nas Xus no ib pliag kuv mam li nug leb xov tooj rau nej na. Tus no xav muag thiab no, xav mus yuav ib tug loj na. Pom tus loj lawm ces xav mus yuav tus loj tus no. Leej twg nyiam raug tuaj yuav na, 12 lab xwb. Pob ntseg zoo nkauj tas zog, taub hau zoo nkauj tas zog na. Cov taub hau zoo zoo no muaj tsawg na. Kub ces tsis tib li na. Yam hauv pliaj nyob siab kawg nkaus li. Plaub ntxhib npaum qhov nej pom na. Lub yim xwb qwb nyob kiag ntawm lub tais tais no, ob lub yim pob ntseg nyob ob sab no thiab na. Plaub sib tshuam siab kawg kiag li. Tus nyuam nyuj no nqaij ceev tas zog na. Yim nrab qaum nyob li ib dos txog kiag qab ntsov na. Leej twg nyiam no tuaj saib. Ko tw kuj muag muag li qhov nej pom na. Rau tes rau taw, yav tes yav taw zoo tas zog na tus no. Leej twg nyiam saib ntsuag nyuj kub zoo no nias tiv tam rau kuv na. Coj nej los mus saib. Tus no ces rau tes rau taw ces tsis tib li lawm. Kub zoo tas zog thiab tus no. Kub zoo tas zog na, kub xwb ces tsis muaj qhov tib na. Nyuj mos mos, nyuj 4 xyoos ntau me xwb na. Ces koj yeej tsis pub kuv thaij koj qhov zoo nraug li mas yog kuv nyob qhov twg mas koj los qhov ntawd xwb mas. Tus nyuj no plaub ntxhov tas zog na. Koj tus xov tooj cas pam? Li cas? 481 li cas? 4815294 os. Es dua ib zaug ntxiv na, 4815294 na. Paj Txos kwm tus na. Leej twg nyiam no hu los nug tau na. Tus nyuam nyuj no yeej yog xav muag thiab na. Poob kas muag duaj tam sim no thiab. Xav siv nyiaj mus yuav tus loj na, thiaj li yuav muab muag. Me nyuj mos mos xwb na cov no mas. Tseem tsis tau ntshai tias nyuj tsis sib nraus li na cov no mas. Me nyuj mos ab heev. Tus nqi ces thaj tsam li 12 ntawd na, tuaj txog ho nyiam no los sib tham tseem txo tau xeem puav thiab na.